Manniweelloha qolau qaalikki reyinonka kayisao atehu jaalikki. Borortiyokkiha amanna annu diwoyyanno yee agurro mannu. Manniweelloha qolau qaalikki reyinonka kayisao atehu jaalikki. Maganu qaali lubbo qolanno, Maganu qaali lubbo qolanno, amaalesino illifantanno, qaaqquullewa tawassitanno. Mootichu baxantino roduuwi, amuwu, annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agape Maganu Qaali xiinxallonni konni daninni Maganu Qaale xiinxallinanna Maganu dirra kiirsiisanni noonke. 2 diro sa'anke qaangeemmo. Maganoho bayiru galati iillosi. Techo hananfeemmohu 3 agani rosooti. Maganu sai 3 agani giddo Daanieeli maxaafi aana bayira atoote, bayira elto aannanke ledo sayinsoommo. Xa haaro 3 agani roso hananfeemmoha ikkanno. Konni rosinke birxichi yaannohu Ingilizete afiinni How to Interpret Scripture ወይም Amaaru afiinni መጽሐፍ ቅዱስን እንዴት እንተርጉም፣ Sidaamu afiinnino tirate wo'naallummo woyite Maganu qaale tirranni gara woyi Maganu qaale hiitto tirro yaanno birxicho afi'rino. Tenne giddo umi rosinke techo The Uniqueness of the Bible yaannoho የመጽሐፍ ቅዱስ ልዩ መሆን ወይም Maganu qaali addiha ikkasi lainohunni xiinxallo assineemmoha ikkanno. Maganu addi asse maassi'raanke gede techono tenne xiinxallora dawaro aate ledonke ikkahu Paaster Beyyene Baraasihu huuccatto assanke baalunku Paaster ledo huucci'no. Maganunkenna Annanke galatu ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Agarte allaalte techo geeshsha iillishoottonke daafira, qaalekki oottonke daafira, qaalekki tirannoha qullaawa ayyaana oottonke daafira, la'anno ille wodancha wodana oottonke daafira, ati ninke ledo nootto daafira ikkiwote doogokki leellishattonke daafira galaxxineemmohe. Xaano tenne saate qaalekki fanneemmo wote ati ninketa wodaninke huwata fanatto gede, surrenke arrawonke qullaawa ayyaanikki buuratto gede, konne qaale macciishshitaare baala addi assite maassi'ratto gede huucci'neemmohe Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni. Ameen. Ameen. Paaster Maganu batise maassi'rohe. Baxantino roduuwa techo 3 agani xiinxallo hananfayi hee'noommoha ikkanke ledo amadamihunni balanxe Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni 3 aganita 13 rosubba birxicho calla qummi assine'ne xiinxallonke widira hinge e'neemmoha ikkanno. Woni yinummonte gede Ingilizete afiinni 3 agani kuarterete birxichi yaannohu How to Interpret the Bible contents aana togo yawo. Number 1, the uniqueness of the Bible. Number 2, the origin and nature of the Bible. Number 3, Jesus and the apostles' view of the Bible. Number 4, the Bible, the authoritative source of our theology. Number 5, by scripture alone, sola scriptura. 6, why is interpretation needed? 7, language, text, and context. 8, creation, Genesis as foundation, part 1. 9, creation, Genesis as foundation, part 2. Number 10, the Bible as history. 11, the Bible and prophecy. 12, dealing with difficult passages. And 13, living by the word of God. ተወደዳችሁ ወገኖች፣ ይህ አዲስ የምንጀምረው የሩብ ዓመት ጥናት እንደመሆኑ 13ቱንም ርዕሶች ብቻ ጠቆም አድርገናችሁ እናልፋለን። የዚህ ሩብ ዓመት የሩብ ዓመቱ ጠቅላላ ርዕስ የሚለው መጽሐፍ ቅዱስን እንዴት እንተርጉም ይሆናል። በዚያ ውስጥ የአንደኛ ትምህርት ዛሬ የምናደርገው ማለት ነው ርዕስ የመጽሐፍ ቅዱስ ልዩ መሆን ይላል። ሁለተኛ የመጽሐፍ ቅዱስ ምንጭና ተፈጥሮ፣ ሶስተኛ የኢየሱስና የሐዋርያት የመጽሐፍ ቅዱስ እይታ፣ አራተኛ መጽሐፍ ቅዱስ የስነ መለኮት አስተምህሮዎች የስልጣን ምንጭ፣ አምስተኛ በመጽሐፍ ቅዱስ ብቻ መጽሐፍ ቅዱስ ብቻ የሚል ይሆናል። ስድስተኛ ትርጉም ለምን አስፈላጊ ሆነ? ሰባተኛ ቋንቋ ጽሑፍና አውድ ወይም አገባብ። ስምንተኛ ፍጥረት ዘፍጥረት እንደ መሰረት ክፍል 1። ዘጠነኛ ፍጥረት ዘፍጥረት እንደ መሰረት ክፍል 2። 10ኛ መጽሐፍ ቅዱስ እንደ ታሪክ። 11ኛ መጽሐፍ ቅዱስና ትንቢት። 12ኛ አስቸጋሪ የመጽሐፍ ቅዱስ ክፍልን መመርመር፣ እንዲሁም 13ኛ በእግዚአብሔር ቃል መኖር ይላል። Baxantino roduuwa, tenne 3 agani rosinke birxichubba haranchu kayisate geera 3 agani birxichu wonayino yinummonte gede Maganu qaale tirrayi gara yaanno. Umi rosi techo assineemmohu Maganu fajjoyi Maganu qaali addiha ikka yaanno. Layinki rosi Maganu qaali kaimanna mayimma yaanno. Sayikkihu Yesuusinna rosaanosi laooshshe Maganu qaali aana yaanno. Shoolkihu Maganu qaale ammanate rosiishshinke biilo buicho yaanno. Ontihu Maganu qaale calla ወይም sola scriptura yaannoho Laatinete afiinni lawaawe Paaster Beyyene Roore xawisaanke daafo isira agureemmo. Leekkihu tiro mayira hasiissu? Lamalkihu afoo borronna hedo. Settikkihu kalaqo kalaqu maxaafi kaimimma gafamite. Honsikkihu kalaqo kalaqu maxaafi kaimimma gafa 2. Tonnikkihu Maganu qaali Maganu qaale dhaggete gede. Tonamitikkihu Maganu qaale na himana. Tonalayinkihu ayirritawo Maganu qaali fooliishshubba la'nohunni na 16kihu Maganu qaalinni hee'ra yaannoho. Maganu maassaminoha ikko. Techo xiinxallonke umite aana assineemmoha ikkaho. Techo qummeessa haa'noyinkehu Faarsote maxaafi fooliishsho 119 kiiro 105 aaninniiti. Albano assineemmonte gede umo Ingilizete tenne Amaarunna Sidaamu afiinni la'ne ka'ne xiinxallonke widira hinge'neemmoha ikkaho. Ingilizete afiinni Maganu qaali togo yawo. Greetings, brothers and sisters. We are starting amazing brand new quarterly study on the topic of how to interpret scripture. We believe you will get this study in English from different Bible study outlets, Hope Sabbath School, Amazing Facts, VABN, and many others, and in Amharic, Afan Oromo, Tigrinya, and other Ethiopian languages as well. This main study goes in Sidama language, one of the languages of Ethiopia, but the memory text and the title we do in English and Amharic. Today's title is The Uniqueness of the Bible. The memory text is taken from Psalms 190, Psalms chapter 119, verse 105. I read from the New King James Version. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. This is the great study we have. Pastor Beyene Barasa will be discussing with us. God bless you. የተወደዳችሁ የጌታ ልጆች እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔር ለዘላለም የተመሰገነ ይሁን። የሶስት ወር ጥናታችንን በዳንኤል መጽሐፍ ላይ ጨርሰን ዛሬ ደግሞ የሶስት ወር ጥናት በአዲስ የመጽሐፍ ቅዱስን እንዴት እንተርጉም በሚል ርዕስ የምንጀምር ይሆናል። ስለ ሁሉም ክብር ለጌታ ይሁን። የዛሬውን ጥናታችንን ከፓስተር በየነ በራሳ ጋር የምናደርግ ይሆናል። የመግቢያ ጥቅሱ የሚገኘው መዝሙር ምዕራፍ 119 ቁጥር 105 ላይ ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ ሕግህ ለእግሬ መብራት ለመንገዴ ብርሃን ነው። ክብር ለጌታ ይሁን። ዋናው ጥናት ከኢትዮ አጋፔ ለጊዜው በሲዳምኛ ብቻ እየተደረገ ነው ያለው። ጌታ ቢፈቅድ በሌሎች ብዙ ቋንቋዎች ይቀጥላል ብለን ተስፋ እናደርጋለን። ብትችሉ ከኛ ጋር በዚህ ብትሳተፉ እጅግ በጣም ደስ ይለናል። ምናልባት ደግሞ በጥናቱ በአዲስ ቋንቋ በመጀመር ከኛ ጋር መስራት ባትችሉ like፣ share በማድረግ ከኛ ጋር እንደምትሆኑ ተስፋ እናደርጋለን። እስከዚያ ግን Hope Channel ኢትዮጵያ፣ ዋሽንግተን ዲሲ ሰባተኛ ቀን አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን የትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎት እንዲሁም Greater Kansas City Ethiopian Adventist ቤተክርስቲያን ይህንኑ ጥናት በአማርኛ እያደረጉ ነው። በእነሱ አድራሻዎች YouTube ላይ፣ ፌስቡክ ላይ ታገኛላችሁ፣ በቴሌቪዥንም ጨምሮ እንዲሁም ደግሞ በአፋን ኦሮሞ እና ትግርኛም Hope Channel ኢትዮጵያ እያስተላለፈ ስለሆነ አብረን ይህንን ጥናት እናደርጋለን። በተለየ መልኩ እነዚህ ቀናት ለልዩ ጸሎት የተለዩ ቀናት ናቸው። የኮሮናን ችግር ምክንያት በማድረግ በዓለም አቀፍም በአገር አቀፍም ደረጃ እየተደረገ ያለውን በተለየ መልኩ በጸሎት ላይ የምንሆንባቸው ቀናት ናቸው። በዚህም ሁላችሁም እንድትሳተፉ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። Baxantino roduuwa tini xiinxallonke wonanummonte gede Sidaamu afiinniiti hadhaahu techo qummeessa ha'noyihu faarsote maxaafi fooliishsho 119 kiiro 105 aaninniiti. Maganu qaali togo yawo: hajajokki woyi seerikki lekka'yara caabbicho doogo'yarano xawaabbaho yawo. Tenne aana addi addi xiinxallo xa'monna dawarote assinayi sayinseemmoha ikkawo. Hakkuyi albaanni kayi qummi asse sa"ate hasi'neemmohu tini barrubba beetekiristiyaannate woyi Maganu minna baalate addi huuccattote yanna assine haa'noyi yannaati. Itophiyahono addi addi gobbubbarano korona lainohunni Maganu addi asse la"anonke gede oososi addi addiwa noore addi agaraonna mereero eaa gede huuccattote aana hee'noommo. Baalunku tenne huuccattora karsantinara Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Maganu maassiro'ne. Paaster, tini lowo geya maala'lisiissawo xiinxallooti. Tenne xiinxallo assate kaayyo afi'noommo daafirano Maganoho bayiru galati iillosi. Hanni umo asse kayisa hasi'reemmo xa'mo the living word of God ወይም ያው የእግዚአብሔር ቃል heeshshote noo Maganu qaale heeshshohu Maganu qaale yineemmo woyite mayyaate? Isi qaalu heeshsho afi'rinoha lubbote nooha ikkara dandaanno? Tenne hedo aana Maganu qaali yaannota haranchuyi xawisattonke. Wona yiitto gede sai sase agana sai sa'u aganna giddo sasu aganira Daanieeli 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 yineemmokki wote mito mitowa ayirritiyo hedo daggawo. Ayirritiyo hedono Maganu kaa'linke geeshsha sa'nummokkinni baala hasaambe sa'nummo Daanieeli maxaafa yaate. Albankee noo sasu agani giddo kayinni xaandeemmo kiiro Maganu qaale Maganu qaale Maganu qaale yinanni coyi'neemmo. Na lowo geeshsha ayirrahanna dictionary encyclopedia yinanniha adhine dangammora dihasiisanno. Maganu qaali aarano taru manchirano eao doogonni borreessaminoha ikkino daafira wodanchate la'neemmo yaate. Maganu qaali afoo afi'noho, coyi'raaho. Maganu qaali hegereho, heeshshonniho. Kunniraati Muse goofimarcho reyara kae hee're lowore coyi'rara dandaanni wolere lowore batisikkinni Maganu qaali aana calla Israeelete ooso Maganu qaali aana jawaatte uurritanno gede kaajjishanna la'neemmo. Mannu lubbote noo wote coyi'raaricho lowo geeshsha waaga duyineemmona reyara kae yaannoricho lowo geeshsha macciishshineemmo. Mayyii eweli lubbosi fultu wote mayyii yineemmo. Anni'ya reyi wote tenne yino, ama'ya reyitu wote tenne yitu yinayi reyanno manchi mito mito wote ooso gamba asse ooso'ya mimmitu ledo giwantinoonte, mimmitu ledo baxamme, jiro noosiro qattee baatto ko'o noota ati adhi, ko'o nooha mine'ya ati adhi, tenne saada ewelira ikkito, togo assitine beeqqe yee hatto hattooreeti coyi'raahu. Hakkoye mannu lowo geya ayirrisawo. Firdete minira nafa marriro reyara kaino manchi reyanni hee're coyi'no qaale badhe diqollayi, waaga uyinanni yaate. Muse Israeelete ooso shoyilloo diro wo'ma massagayi keeshshihu gedensaanni insawiinni baxxate albaanni hedosi faarsoteeti coyi'nohu. Zedaagimi maxaafa sajjiina mitte fooliishsho ni kayinse sajjiina layinki fooliishsho goofimarchu geeshsha la'nummoro seeda ikkitino daafira baala la'ne didandiineemmokkina Israeelete ooso qaagiissanna la'neemmohu maati? Maganu asse massaginsa gara, Maganu insara ammanaminoha, insa kayinni ikkiyote Maganoho ammanantinokkire, Maganoho qarrissiyore, hajajantaakkire ikkitinotanna Maganu kayinni insara dancha ikkinota kulayi saihu gedensaanni hedonsa baala Maganu qaale aana ikkitanno gede, Maganu qaale illachishshe huwatte la'anno gede, Maganu fajjora umi darga uyitanno gede seejjannansa la'neemmo. Hakkiichi sae konne Maganu qaale umikkira huwatanna illachishe la'a calla ikkikkinni, fajjosi assa calla ikkikkinni oosokkira dagganno ilamarano konne Maganu qaale tamaarsiisse, rosiisse dagganno ilamara. Maganu tenne daga ledo, ninke daga ledo assino eino xaaro na Maganu qaale rosiisse oosote yee ooso'nera tenne iillishshe dagganno ilamarano tenne leellishshinota la'neemmo. Hakkiichi sae Maganu qaale Maganoho hajajantinanni wote wo'muyi wo'ma Maganu qaali giddo ontawa anga hajajamme ontawa anga diagurranni. Lawishshaho tonne hajajo no Maganu qaali giddo, tonnenta xaani diyeemmo ikkiina wolu maganira sagaddooti, wole magano magansidhooti yaanno qaale la'neemmote ameeni yine fiiletenna lawishshaho sagaddooti yaanno qaalira ameeni yine, Maganu su'ma kaphuyi woshshitooti yaannoha ameeni yine, lee barra loosiri layikkihu kayinni Maganunni sambataatina yaannohuwa iillineemmote kubbine sa'neemmo gari dino yaate. Hakkono wolewa ameeni yineemmo gede hakkiichira iillineemmoteno aleenni noo qaale xaafi Museeti xaafi, aleenni noo qaale coyi'ri Maganooti coyi'nohu, gama haa'ne gama agurranniha dikkinona mayyiinsa baalankanni gudissine gama doortine ikkikkinni baalankanni gudissine agadhe yee seejjanna la'neemmo. Hakkiichi sae Maganu qaale gudisse agadhituha ikkironna Maganu qaali yaanno gede heedhuro fajjosi agarturo afidhanno atooteno kulayi mayyaanno? Maganu qaale seekkitine illachishine la'ine isi fajjora isi fajjo albiidita assitine Maganu qaale wo'muyi wo'ma haadhiniha ikkiro Hattee ragidhinanni baattora diri'ne seedanno, heeshsho'ne seeddawo yaanna la'neemmo. Maganu qaali ajajammiha ikkiro heeshsho seedisaaho, lubbo seedisanno. Agginoonte yaanno, dimbisinoonte yaanno, giwantinoonte yaanno, qasantinoonte yaanno. Maganu qaali umo'ne agadheeti yaannohu, dancha heeshsho hee'nanni gedeeti rosiisaahu. Kunnira Maganu qaali gedensa hegere heeshsho calla ikkikkinni tenne uulla aana nafa hagiirru wo'mitinota, keeraanchimmate wo'mitinota seeda heeshsho aannoho Maganu qaali tenne alame aanara nafa. Na ajuujate maxaafa la'neemmote goofimarcho tini alame gooffawote Maganu qaalira ammanantewore ikkitawori, ajajosi agadhitawori na Maganu Magano ammanatenni kaajjite uurritawori kaa'awo gede Maganu qaali kulanno. Kunnira Maxaafu Qiduse woyi Maganu qaali Yesuusi daafiraati rosiissawo. Yohaannisi Wongeela mitte mittete ontu geeshsha la'neemmo wote qaaluno qaaluno Maganu ledo no, qaalu umisi Magano yaanni harihu gedensaanni kiiro sayikkite aana isi baala kalaqinohu isooti, baalu ikkinohu isinniiti, iso isiweelo ikkiyori mittino mittino dino, isiweelo ikkiyori mittino dino yaa Yesuusi Magano ikkinota, Maganu ledo noota, umisi Magano ikkinota, isiweelo kalaqamiyori mittiri nookkita kulihu gedensaanni hakku qaali maala uddire tenne baalame dayino yaanno tonaa shoolki fooliishsho aana la'neemmotena Yesuusi kalaqaancho ikkinota, Magano ikkinota seekke xawise kulanno qaaleeti yaatena yannate geeshsha konne yee saeemmo yaate tenne xa'mo aana. Maganu qaali heeshshonniho. Seekkine illanchishe la'niha ikkiro, Maganu fajjo assiniha ikkiro tenne alame aanano heeshshonke seeddaa gede assaho, tenne alame sae te'ee layikkita daggawo alamerano ha'neemmota doogo leellishankeho yaate, xawaabbankeeti yaatena kunnira Maganu qaalira uyineemmo dargi lowoha ikkate dandaanno, umiha ikkate hasiisanno yaate. Paaster Maganu maassirohe. Baxantino roduuwa, Maganu qaale lainohunni lowo geya maalalsiissawoti addiha ikkasi xawisse leellishshawoti addi addi hedooti noohu, addi addi naxibubba woyim halaalubbaati noohu. Mite mite xa kayinseemmo, mite roore kayinni ki'ne xiinxallo'ne la'inanni yine ammanneemmo. Paaster, hanni konne Maganu qaale ayi borreessi? Mama mamaati borreessaminohuno? Hiitte gobba giddooti woyim hiikko qarqarira borreessaminoro haranchuyi worattonke. Maganu qaaleeti Maxaafu Qiduse likkete Maganu qaaleeti. Maganu qaale yineemmo wote kayinni Maganu biirenna woraqata haare angasinni tsaafino yaa dikkino. Maganu qaale mannu angayi tsaafamino, tsaaffinoti mannu angaati, qaalu kayinni sokka kayinni Maganunni. Kuni Maganu qaale tsaafara Maganu horonsi'ri manni addi addi ayinati looso loosaho, addi ayinati heeshsho hee'raho, gamu nugusahonna nugusu mine hee'raho, gamu saadanna gereewo allaalaho, gamu shorrame woy siddetete mare wolewa mare hee'raho, minesi agure mare, gamu wongeela loosara ha'ray doogote hee're tsaafinohu addi addi ayinati gamu ajaho gamu geerchoho addi addi ayinati hee'reehu addi addi ayinati darga hee'rawo manni gamu Afrikaho gamu Eesiyaho hee'rawo manni addi addi ayinati darga hee'rawo mannaati tsaafinohu yaate. Gamu usurowa usuramiyowa usuru mine hee'reeti tenne borreessinohu. Zetsaati Zetsaati maxaafa lamenna tonne la'neemmo wote Muse wayi giddonniiti fushshinoonnihu. Nugusu Israeelaawe ikkitinori baalu ilantanno wote shinanni gede hajajeenna Muse ama anga illese la'anna beettose shaa hasidhinokki daafira saaxinete gedeere loosse massite lagaho Wortiyo hakkichinni nugusu beetto lossidheenna Maganu fajjonni hunnoonnihu wayi giddo fule nugusu hee'raawa eohu Muse gedensaanni Matsaaf Qidusete giddo 10 maxaafa Zafixiratinni kayise Zedaagimi geeshsha noo maxaafa tsaafaha ikkiyo yaate. Amootsi 24 la'neemmo wote Amootsino mitto maxaafa tsaafehu isootina ani masaalaanchono dikkoommo masaalaanchu beettono dikkoommo yaanno. Maatiyya isi loosire galeho yaate loosire galeho na saada allaalaho yaate allaalaancho. Ermiyaasi la'neemmoteno Ermiyaasi masaalaanchu Maganu amasi godowinni jammare dooriyosiho na umisi masaalaancho ikkawo gede woshshiyosiho yaate. Daanieeli la'neemmote Daanieelino Daanieeli masaalo tsaafihu isootina Daanieeli leekki fooliishsho mittete ontete geeshsha nooha la'neemmo wote Daanieelino Baabilooni qafadame marinoho qafadame marinoha Maganu beete mangiste eao gede asseenna hakko hee're haaqe tiraha assisi Maganu maaxamiyore baala kulaaha ikki Maganu ledo addi ayinete xaadooshshe afi'rinoho. Kunnira Maganu hakkoye Daanieeli horoonsi're sokka sayisinota la'neemmo. Phaawuloosino hundasi lowo geya tamaariyo manchooti. Lowo geya tamaariyo manchooti higgete timirte goofimarchu geeshsha tamaariyoho. Hakku dancha assinoha laweennasi afikkinni Maganu mine shorrayi, Maganu ooso shorrayi beetekiristiyaanna cufayi ha'raaho. Hakkoyeno Maganu qolisihu gedensaanni ammanino ammanara mito wote usuru mine hee're xaafinota mite mite sokka la'neemmo. Efesooni sokka xaafihu usuru mine hee'reeti. Ximootewoosira sokka xaafihuno usuru mine hee'reeti. Filiphisiyusi sokka xaafihuno usuru mineeti. Mite mite usuru mine hee're mito mito wote wongeela loosara hariyo darga hee're doogote hee're xaafiyo sokkaati yaate. Haaru gondoori giddo woy 13 14 Ibiraawuyaane maxaafa tsaanfohu isooti xaadino noona isooti xaadino noona isokkiha ikkiro kayi 14 maxaaffa Addis Kidaanete giddo tsaafihu isooti. Qaraacichu Maatiyoosino no qaraxo gibire kaffalsiisaahu yaate hundasi qaraxo gibire kaffalsiisaa dibanxaareeti cubbaataammaho mangiste wossantehunni gobba assite adhitaareeti yine gimbaareetina hakkoye Maganu Mootichu Yesuusi Kiristoosi doogo xaade Maatiyoosi amo harunse yeenna baalare agure Yesuusa harunsihu gedensaanni isi ledo mitteenni qaafe ikkaare hashsha barra lainoho yaate. Na hattoo manni addi addi aynati darga hee'raa manni addi addi aynati jiro gamu jawu gamu geerchu Yohaannisi Phaximoosi giddichora usurame mariwa hee'reeti xaafiyo na baalu hatto hattooreeti dureessuno no maxaafa xaaffiyori giddo buxichuno no saada allaalaahu gereewu allaalaahuno no nugusuno no wona Maatiyoosi yuummo gede gibire barsiisaahuno no hattoori gamu shorrante adhiyori Maganu xaqqa'mena Maganu sokka hattoo manni ayyaanunni ka'e tsaaffino. Insa tsaaffino yeemmote insa qaale dikkino tsaaffinohu Maganu qaaleeti. Maganu qaale tsaaffino yaate. Na gobbansara noo baahele bude xaqqa'mite insa qaalinni insa gentino qaali qaalu diimi dirrihona uminsa qaalinni Maganu mito mito ajuujate leellishiyonsa mito mito haaqete leellishiyonsa mito mito alba sa'u insara albaa noori tsaaffihunni la'e Maganu qaale insaati tsaaffe techo geeshsha iillishinonkeri. Paaster Maganu maassirohe Maganu qaale addi hassitawo coubba giddo gama gama kayissanni noottonke. Maganu maassirohe. Baxantino roduuwa Ki'newa Maganu qaali mayinniiti addiha ikkiro heeshsho'ne giddo heeshsho'ya giddo Maganu qaale woyim Maxaaf Qiduse woloota maxaaffay mayinni baxxawo yine hanni hendo, wolootahono beenko. Maganu qaali yaa anewa tenneeti yine. Pastor Sufaw xa'mo ikkitaahu The Bible as a Prophecy, Maganu qaali himanate gede yaanno woyte mayyaateetiro haransite worattonke. Maganu qaali giddo sajjoo anga ikkawo qaali himanate qaaleeti. Maganu mittore assara assikkinni balaxe himanaanote woy masaalaanote kulawo yaate. Maaxameworicho balaxe insara kulawo, himanaanote kulawo. Lameho woy saseho woy mittoho Maganu dooriyorira himanaanote kulawo yaate. Hatti himanaano Maganuwiinni macciishshitino himano mannaho sayissanno. Faarsote maxaafa lemiina layikki faarso kiiro 12te 18 geeshsha nooha la'neemmo wote Mootichu Yesuus Kiristoosi daafira Yesuus Kiristoosi gana ilamikki balanxe xaanfoonni himanooti la'neemmo. Hakko noo kifile baala dila'neemmo danabbayeemmo ikkina masaalotenni albira daanno Mesihichi aana iillaosi qarra kula. Hakko xa lemiina layikki fooliishsho 12te aana bootta doyissitue yaanno. Hatti bootta ayeooti? Jajjabbu wolqaataammu manni doyissinosi yaate. Afoonsa aana'ya fantu yaate. Gaxigalla doyissitue yaate. Le gaxigalla doyissitue yaate. Doobbiichu doyissite yaate. Koyeda doobbiichu shiimaadda gaxigalla itaawote wolqa afidhinokkire itaawote amadaawote assa gede asse amadaa gede Mooticha Yesuusa albira ilamawa Masihicha wolqaataammu nugussa assite qarrissaasi gara balaxe Daawiti lowo diri albaanni tenne kulino yaate. Wayi gede du'namummo yaate. Miqichi'ya beehami, kokke'ya mooltu yaate. Masqalu aana mootichu goore waa hayikkisse yiita macciishshineemmo. Na 12 kiiro aana woshshu doyissie yaanno. Hakkiichi kae bushu manni songo amaddue yaanno. Anga'yanna lekka'ya qasantu yaanno. Kuni baalu Mootichu Yesuusi Kiristoosi ilamikkinni balaxe Daawiti widoonni isi daafira coyi'noonni masaalooti yaate. Isayaasi 53 fooliishsho la'neemmo wote Mesihichu daafira kulloonni sokka la'neemmo. Hakku daanno Mesihichi Yesuusi Kiristoosi Maganu buurinohu mishaminoha ikkaata, mannu baalu albaanni giwaminoha ikkaata, dana biinfille afi'nokkiha ikkaata kulihu gedensaanni Maganu ninke baalunku cubbo isi aana worino. Baalu cubbo isi aana woreenna isi gorramara harawo gerechi gede afoosino fanikkinni sammi yee harino reyote yaa hakko mare qarramino, shetino, qarru baalu iillinosita kulawo yaate. Gana Yesuus Kiristoosi reekki Isayaasi balaxe ምናልባትም lamalu xibbi diri albaanniiti tenne coyi'nohu. Isayaasi tenne coyi'rihu gedensaanni lowo diro keeshshe keeshshite hatti masaalo iillinota la'neemmo. Mikiyaasi 12 la'neemmo wote ati Beetelihemi Efiraata ya waajjitooti, Yihudu jajjabba giddonni ati shiimiidisena. Kayinnilla ate giddonni ate giddo Mesihichu fulawo, hakku ate giddonni fulawo gashshaancho ikkawo. Ate giddonni gashshaanchu fulawo, Beetelihemete Yihudu baattonni gashshaanchu fulawo. Mikiyaasi 12 la'neemmo. Na xa gama gama lawishshiishshu Yesuusa la'neemmo. Gana Muse maxaafa nafa marre la'neemmo wote gorramawo gerechi, gerechu mundee baala Yesuusiwa qolte leellishshaate yaate. Kunnira lowo masaalooti Mootichu Yesuusi daafira yinoonni masaalo no, ilamaho daafira, ilamasi daafira, reyasi daafira, kaasi daafira balaxxe masalaano coyidhinori baalu mitturi gatikkinni wo'minota la'neemmo. Hakkoye calla ikkikkinni Yerusaalame uwa daafira balaxxe masaalote kulloonniti no. Qaalu masaalote kulloonnihu kawanna ka'a higikkinni wo'manna la'neemmo. Daafi malaati Yesuus Kiristoos tenne alame daara albaanni ikkaworichi olu ikkawo, gobba gobbate mitte gobbate ledo giwantawo, baxillu ba'awo, baatto shafantawo, qarru ikkawo, mitiimma ikkitawo, kunni baalu Mootichu Yesuusi Kiristoosi daara albaanni ikkanno yine kulloonni masaalo baala wo'mituta la'neemmo. Kunnira xa agarre hee'noommoti daasi daafira calla masaalloyi masaalooti. Wodani'ne masoonke be'e yoonke. Ani hareemmona hare darga qixxeesseemmo'nena hare darga qixxeessummohu gedensaanni ki'newa galagale dayemmo. Daye kae ani noommowa masseemmo'ne. Hareemmo yee hariho, darga qixxeesseemmo yee darga qixxeessiho, dayemmo yinota callaati agarre hee'noommo yaatena Maxaaf Qiduse masaalote wo'mitinote hatti masaalo kawanna ka'a higgukkinni noo gedeenni wo'mitutaati la'neemmo. Daanieeli maxaafa honsete kiiro lamete lemiina lamalu geeshsha nooha la'e Milkiyaasi sase na kiiro mittete doogo qixxeessaahu Yesuusi daara doogo qixxeessaahu Yohaannisi cuuaahu masaalaanchu Yohaannisi Maxmiqu Yohaannisi ilamaata nafa ka'aata nafa balanxeeti kulloonnihu yaatena Maganu ikkaaricho balaxe ikkikkinni kulawo yaate mannaho. Gedensaanni hakku iillaa wote ammanate diayirrawo lowo geeshsha. Taaga ikkanno iillawo yiniri iillaa wote xa ammanate dikaajjawo yaate. Kunnira Yesuus Kiristoosi angasinna lekkasi qasantaati isi ledo itinohu sayise aannositi gerechu gede afoo fa'nikkinni sammi yee sutamaati Beetelihemete giddo ilamaati reyaannoti waamma qeele ka'aati galagale daanoti tini masaalo baala qaalu giddo balanxe kulloyete yaate gama wo'miteyo gama albira wo'mitawo yine agarre hee'noonni masaalo no yaate. Na Maganu qaali giddo masaalote wo'minoho Maganu qaali. Na hatti ammananke jawaachishshawo. Maganu ikkaa yinorichi ikkaa yinorichi kawanna ka'a ikkikkinni ikkaa yino gede millino yiikki ikkaa wote Maganu qaali halaalaanchoho yaate. Mangistaate ka'atanna ubbaata coyi'ri ka'u ubbu. Hakkiichi la'neemmohu baalu Maganu qaali halaalaancho ikkinota. Baabilooni mangiste ka'aata, Meedooninna Faarisete mangiste ka'aata, Girikete mangiste ka'e ubbaata, Roomete mangiste ka'aata, konne baala Maganu balaxe kuleyo yinori baalu kawanna ka'a yikkinni wo'minota la'neemmo. Ee Maganu qaali masaalote wo'minoho. Masaalo hatti gama wo'mitiyo, gama kayinni albira wo'mitawo yine agarre hee'noonnite yaate. Paaster Maassami danchu daninni tenneno xawisoottonkehu baxantinoe roduuwa, tenne giddo Maganu addi roso annannanko wodaninkera coyi'ranni noota ammaneemmo. Lame xa'mo gattae Paaster. Tenne lame giddo umiti Maganu qaalenna dhagge woyim the Bible and History yaannohu aana wona Maganu qaali qaale himanate gede yaannoha la'noommo. Hanni Xa Maganu qaalenna dhagge Maganu qaalenna dhagge haransite xawisattonke. Maganu qaali filsifina dikkino. Maganu qaali taarikete dhaggete no. Maganu qaali giddo borreessinoonni dhagge baala dimannu hedo calla sammite xaanfoonnitana wo'mitinote yaate alba ikkite sa'inote baala. Hatti xagge wo'mitanna ikkitote hakko noo manni illensa lainohu manni angansa amadino manni xaafo. Pheexiroosiuu la'iniha ikkiro Yohaannisiuu la'iniha ikkiro ninke illenke la'noommoha maccanke macciishshitinoha anganke anganke amaddinoha xaanfeemmo yaa kulleemmo'ne yaa. Kulleemmo'ne wote illenke la'inohaati kulleemmo'nehu anganke amaddinoha kulleemmo'ne maccanke macciishshitinoha kulleemmo'ne. Mannu illensa laino manni borreessino xagge no Maganu qaali giddo. Angansa amade laino manni Yesuus Kiristoosi coyi'ranna macciishshino manni xa Yesuus Kiristoosi reyote kaino yineemmo wote Yesuus Kiristoosi reyote kainoha illensa laino manni Maariyaam Magdalaawitte Yesuusi ama Maariyaami wolu meentino reyote kainoha Yesuusi illensa laino togo ikke. Tonaalamenti Yesuusi tamaare mitteenni gamba yite ofolte tonaa layikkihu Yihudi reyinona wolootu gattiyori illensa la'ino Yesuusi reyote kaino. Coyi'rannano macciishshitino. Cufantino kifile giddo leelle keeru ki'nera ikko'ne yiihu gedensaanni Qullaawu Ayyaani ki'ne aana dirrawote wolqa afidhinanni. Wolqa afidhine Yerusaalamete, Yihudaho, Samaariyaho, gobbate qacce baalate anera farcidhinannire ikkitinanni. Hakka geeshsha koye Yerusaalamete keeshshe yee kuliyonsa. Illensa la'ino. Iimira haranna la'ino. Hatto yiihu gedensaanni ale geera anna gomichu lame sokkaano waajjo uddidhinori guranna qiniite uurrite heedheenna alegge aleggensa illensa alegge la'annaati harihu harasino illete la'ino manni no yaate. Ki'ne Galiilu manna mayiraati aleggine la'inanni uurtinoonnihu? Kuni la'inanna harihu Yesuusi la'inanna daanno yitiyonsa kuri waajjo uddidhinori Yesuusi doyissite mulesi noori isi hari wote. Reyote kaihu gedensaanni Imaoosi doogo aana lamu Yesuusi daafira daye hasaabba hadhawa dancha manchooti mulla shite huntusi daye hasaabbanna Yesuusi daye maati hasaabbinannihu yee insa ledo hasaawe hari. Maaya ati wole widaotto defootto teekkiyore defootto ati Yesuusa assine suntita shinita waammita defitto yitawote. Mayiraati kuni coyi haaro ikka'nehu? Diisi balaxe barsho kuleyo'ne reyannota reyote ka'aata waamma qeelara dikuleyo'ne yaanni insa ledo hasaawayi seeda doogo harihu. Amo ninke ledo e'ite fooliishshiri yiteenna e'e sagale shiqqeenna Maganu galati wote illensa fa'nanteenna iso ikkinota affino. Illensa affino yaate mitteenni ittino isi ledo. Kunnira matsaafu qaali matsaafu giddo noo rayi xaggete yaate afino manni ledosi uurrino manni itino manni agino manni mitte ha'rino manni borreessino qaaleeti. Yesuusi Kiristoosi reyote ka''ate umi gumaati yaanno Maganu qaali. Isi umi gumaati yaa balaxe kaino yaate. Isi kaasi isi ka'a marcho leellishawo, iso ammante reyituri baalu ka'aata leellishawo yaate. Baalunku Addaami reyitino gede baalunkunni Yesuusinni heeshsho afidhanno yaate. Na Yesuus Kiristoosi galagale kadhanno wote ka'aata goofimarchu xurumbi ufuufamaa wote reyo qeelte ka'aata leellishanno yaate. Kunnira Maxaafu Qidusete noo qaali gamu xaggete. Xaggete yinannihu ikke saeorichooti. Ikkeorichooti. Dimulla hedote borreessinoonnina ikke saeorichooti. Misikkire nooho, angasi amadehu, illesi lainohu, maccasi macciishshino manni tsaafe sayisino sokkaati yaate. Ikkeorichooti yaate. Kunniraati xaggete ledo amadisiinseemmo. Paaster Maganu maassirohe. Gumulote xa'mo'ya ikkitawo techo The transforming power of the word. Maganu qaaliti soorritawo wolqa, heeshsho soorritawo wolqa lainohunni Maganu qaali yaannota xaano haransite worattonke. Maganu qaali manna soorrate wolqa afi'no giddo addi wolqa afi'no. Hatto yineemmo wote dudowa dikkiwa hasaambanni hee'noommo. Mitu mitunda uminke heeshsho Maganu qaali soorranna la'noommo daafiraati. Ane giddo soorro laoommo daafiraati. Ani wo'maho diyoommo. Xe'e diafiroommo diyoommo. Gana lophayi noommo qaaqqooti. Kayinnilla heeshsho'ya giddo kuni maxaafi abbiyoti soorro noota afoommo. Heeshsho'ya giddo soorro abbiyota umi'yara anera leellitaati soorro no. Kuni kuni qaali abbiyoti. Kuni qaali soorrannoho yeemmo wote ane umi'ya giddo ikkitino soorro la'anni. Kuni qaali dimbaanchu wodana giddora e'iha ikkiro hakkoye dimbayi haraha umosi agadhaha assawo yaate. Kuni qaali sijaara gaaha addi addi aynati diraage xagicho adhaha hakkuyi heeshsho giddo e'a wote bashsho xa'ne wo'naale umisinni dandeokkihu kuni qaali heeshshosi giddo e'a wote usuru tiraho yaate. Hakkuyi sijaaru rosi bushu rosi usuraminoha usuru tiraho qaaleeti kuni qaali Maganu qaali. Soorro abba. Kuni qaali bashsho mooraancho dogay manni adhaha xa aannoha assawo qaaleeti. Kuni qaali wodanu giddo e'a wote taagalla adhaahu taagalla manniha mooraahu xa moora agurranna loose angasi loose afi'nohunni woleho aannoha assawo qaaleeti kuni qaali. Kuni qaali ha'nanni hee'noonnita doogo soorre badheenke wolewa hinge ha'nanni gede assawo qaaleeti kuni qaali. Layikki Negesti lemiina layikki fooliishsho la'neemmo wote liqe kaahinichu Kilqiyaasi hakkawote gashshahura aju gashshaanchira nugusichira Iyyoosiyaasira higgete maxaafa anabbawiyosita la'neemmo. Higgete maxaafa yinannihu Muse maxaafaati, onte maxaafaati. Ahizi konni Iyyoosiyaasi Ahahi Minaase waro mannu kakkalotenna addi addi aynati mannu anga loossino magannara soqqamaa wote kuni Maganu maxaafi hawame keeshshino, bae keeshshino. Xa Iyyoosiyaasi dayihu gedensaanni kuni maxaafi afameenna Kilqiyaasi kayinni konne maxaafa anabbabisi wote nugusichu uddanosi darinota la'neemmo. Uddanosi daddarinota la'neemmo. Lowo geya wi'linota la'neemmo, dadillinota la'neemmo. Maa dadilleho Maganuwiinni raada xeerti'noommo. Adaaninna daga'ya Maganuwiinni xeerti'ne keeshshinoommo yee insa budi yaanno gede assa budinsara assinanni gede uddanosi darinota la'neemmo. Dadillesi leellishate. Dadillesi leellishate. Hakka wote hakku mitte anabbawanni nugusu heeshsho soorranteenna nugusu gobbasi heeshsho baala soorrantawo gede haaroo'mitawo gede mannu Maganunniwa higawo gede diigamtewo Magano guwisi'nanni dargi diigamewo galagale minamawo gede Magano kakkalo shiqinshanni dargi bashsho diigamewo galagale minamawo gede assinotanna mitto barra nabbamboonnihu hakku Maganu qaali soorro abbeenna wo'ma daga soorrantinota la'neemmo yaate. Kunni teyo mannu Maganu qaale anabbawaana mannu Maganu qaale afi'no minesina minesi Maganu qaale Maxaafu Qiduse anfaakki mini dinona kayinni lowo soorro dabbino. Mayiraati abbaa yoohu Maganu qaali mine wodhinohe daafira calla digatisa, disoorra. Su'niissinohe daafira disoorra Maganu qaali. Mito mito wote manna Sheexaanu amadinoha Maxaafu qaale su'niissirawo gede assinanna la'neemmo. Mito mito hashsha haaqee qarrissaasikki gede umoonni Maganu qaale barki're goxanna la'neemmo. Di Maganu qaali kala wona uyini wote Maganu qaali di barki'ne gonxara uyinoonnina di su'niissi'nara uyinoonniho Maganu qaalina intara intara hiincine togo togo assine corqine corqine egemminaraati Maganu qaali aamamino. Na hatto assine akkiro corqine egemmine akkiro Maganu qaali heeshshote giddo soorro abbaa. Wole maxaafa nabbambayi gede assine nabbawate dasiisawo yaate. Maganu qaale nabbambayi wote Maganu qaali anna ikkehu Qullaawu Ayyaani tiro aanno gede huucci'nanni anabbawate hasiisawo yaate. Yohaannisi Wongeeli tonaa tonaa sasete isi halaalu ayyaani daanno wote ayya halaalunniwa qole massaganno'ne yaanno. Isi halaalu ayyaani daanno wote halaalunniwa qole massaganno'ne yaanno. Kunnira maxaafu qaale nabbambayi wote ayyaanu daye halaalunniwa qole massagaanke gede Magano huucci'nanni la'nammoraati hasiisaahu yaate. Yohaannisi Wongeele tonaa lamalanna tonaa lamalate halaalikkinni xalashshinsa halaalikkinni xalashshinsa qaalikki halaalehona. Maganu qaali xalashshanno xuriyoha hayishshannoho yaate. Ibraawuyaani shoollenna tonaa lame la'neemmote Maganu qaali heeshshonniho loosannoho lame qara afidhino bise gedeeho lame qara afidhino bise gedeeho lubbo ayyaana nigga miqqa baala badannoe na wodana baala na wodanu hedo baala fonqole la''annoho yaanno Maganu qaali. Hakku Maganu qaale callaati usurrammonni usurtino siiwonni mure manna keeraanchimma fushshate dandaanno yaatena Maganu qaali likkete soorrate wolqa afi'noho manna soorraaho yaatena soorrino manni lowoho ninke heeshshono albaati konne xaane tenne sokka macciishshitinari heeshshono Maganu qaali lowo geeshsha soorrinota la'neemmo. Maganu qaali soorraaho. Anino soorriyo, rodoo'yano soorriyo, woleno soorriyo yaate. Paaster Maganu batise maassirohe, baxantino roduuwa, halaalinta Maganu qaali addiho, Maganu maassaminoha ikko. Kuni addi qaali, kuni addi maxaafi Maganu eltoyi bayira atoote aareeti ninkewa dayino. Ajuujate maxaafa xiinxallinummo woyite qaagginayiro umi fooliishsho giddo mayyaanno? Maxaafa koye nabbabbaari, macciishshitaari, giddono nooha agartaari maassantinoreeti yaanno. Ko daafo ani nabbawa didandeemmo yine calla hexxo mudhinammora dihasiisanno. Nabbawa lowo geya faayyate, hattee kayi hoongummoro macciishshinummorono roore kayi hakkuyi giddo noo hedoyinna Maganu hajajoyi Maganu seerinni ha'nummoro isi heeshshonkera assinammora baxaare assinummoro roore qaaluno yaannonte gede gatote callicho doogo ikkinoha Mootichanke Yesuusa gatisaanchonke assine adhinummoha ikkiha ikkiro bayira elto bayira bayira ba'latto noonketa la'neemmo. Maganu maassaminoha ikko. Mitu mitu manni huluullamaahu no. Maganu qaali yinanni woyite isi addi addi manni tirote giddo addi addi afuubbayi xaa woy Laatinete, Giriikete, Ibraayisxete, Ingilizete afoo, Amaaru afoo, Sidaamu afoo yaanni addi addi afuubba widira qole tiramaa woyite Mannu hedo dikarsantino umi Maganu qaali umi Maxaafi Qidduuse tenneetini yee nafu lamamanni noona. Addi addi daninni xiinxallo assinoyi assooshshi no konni aana. Roorenka The Dead Sea Scrolls yinayiri albillicho paasterno kayisara dandaona. Umuyi umi yanna angate borreessinoyi Maganu qaali qoolla woyim gatsoch anfoyi yanna noona techo anganke noo Maganu qaali leyo woy Maxaafu Qidduuse leyo umi yanna Isayaasi borreessitu wolootuno borreessitu maxaafa mitte ka'a kawa higa nookkiha agarante taalo gede dagginota la'neemmo. Maganu maassaminoha ikko. Hakko daafo Maganu ayyaani di Maganu qaali borreessami woyite callana tiramaa woyiteno afuunni ku'uyinni ka'uyira sa'a woyiteno nabbawamaa woyiteno sabbakamaa faarsamaa woyiteno Maganu qaale agareyotanna qorowo adhinota la'neemmo. Maganu maassaminoha ikko. Tenne xiinxallonke ane ledo Magano galante gundeemmoha ikkawo galanto. Annankenna Mootichanke maassami. Bayiru baxillikkira, bayira maarokkira, bayiru atootikkira su'mikki maassami. Annankenna Mootichanke xiinxallonke maassi'rattora, macciishshaanonke daa''ataanonke addi assite maassi'rattora, qaalikki daafira xiinxallineemmo woyite qaalikki anna ikkino Qullaawu Ayyaani heeshshonke wo'munni wo'ma ragiraranna hedokki widira qole abbara huucci'neemmo. Addi assine koroonu daafira albakki shinqeemmo. Ati xibbu aana noore la''attora, dadillu aana noore sheshifachishattora, baattonke maarokki la''attora huucci'neemmo. Maassami banxeemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi Ameen. Baxantino roduuwa daggawo lamalara layinki rosi xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme. Mannu doogonna Maganuti baxxitanno hedonke doosiwi lowo geeshsha diridhino ninke hendeemmo gede dikka coyi baalu hakkeeshshalla sirsanke yaatallaalu. Maganoho doogo noosi Maganoho doogo noosi Maganoho doogo noosi Kaima ikko dilallote illisa danda'u giddo giirate isira ragu baalu farote Mannu ille affe okkitinosi kume doogo ninke qeellete sa'nanna baarigaaru.